sungai yang sangat bagus. Ini juga deh. Tuh. Glitter. Bagus kan? Bagus kan? Kita akan mainkan ini. Kita bukan dulu ini ya. Ini kita skip dulu ya. Dah. Oke, sudah. Lihat ini. Bagus kan? Ya yang itu. Karena jauh ya. Saya jangan ke sini lagi. Ya. Apa sih? Itu susah banget. Coba kita megang. Aduh, keluarku kok bisa masuk. Jengkel aku. Dan terus kita lanjutkan dulu.
Iya, itu kecil banget. Itu kayak tidak kering. Ini lagi, wow, gede ya. Saya juga jual slime pelangi. Pelangi yang paling bagus di dunia. Oke, ini saya tutup dulu, kita bisa lihat. Kita simpan dulu ya. Jangan. Harus tahu. Kayak aku mau megang.
Jadi begini ya. 4 hari kita minggu ini jadi minggu asik. Oke, warnanya glitternya sampai ke bawah. Ternyata jadi banyak warnanya. Kita harus jaga baik-baik. Masa kita tua, pasti warnanya juga tua. Oke, itu saja ya slime kita. Oke, selamat tinggal. Jangan lupa subscribe dan like ya. Subscribe ya. Please subscribe. Aku mau jadi YouTuber betulan. Bye.